哦，哎呀，哦呀，哎呀，哦，哎呀，哦呀， Ayan, hiya o, ay, ay. Ayan, hiya o, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Samo mi'omer. Awa ko takit. Awaay ko takit. O sama mi'osiw. Marihaw ko mi'. Sayang taytoy. Taytoy. 我们再看一次。哦，哎呀，哦呀，哎呀，呀，哎呀。哦，哎呀，呀，哎呀，呀，哎呀。哎呀，呀，哎呀。哎呀，呀，哎呀。哎呀，呀，哎呀。呀，哎呀。哎呀，哎呀。哎呀，哎呀。哦，哎呀，哦。不要点赞。哦，哎呀，哦。开始集合。哦，哎呀，哦。哦，哎呀，哦。哎呀，哎呀，哦，呀，哎呀，哎呦，哎呀，哎。哎呀，哎呀，哦，哎呀，哎呦，哎呀，哎。哎呀，哎呀，哦，呀，哎呀，哎呦，哎呀，哎。哎呀，哎呀，哦，呀，哎呀，哎呦，哎。我们开始了跳舞。 我们今天晚上尽量跳舞快乐。哎呀！哎呀，哎呀，哎呀，哎呦呀，哎呀，哎呀。哎呀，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 哎呀。哎呀，哎呀，哎呀，哎呀，哎呦呀，哎呀，哎呀，哎呀，哎呦呀，哎呀，哎呀。哎呀，哎呦呀，哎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 呀。哎呀，哎呀，哎呀，哎呀，哎呦呀，哎呀，哎呀，哎呀，哎呀，哎呀，哎呀。哎呀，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 哎呦呀，哎呀，哎呀。han, o iyan, hay ye, hey ya han. Ano honi kasalaka'ayaw ko pipelok. Hoya. O iyan, o iyan, hay ye, hey ya han. Ano honi katalakawili, katalakaikor ko pipelok. Hoya, hoya, ye, he. Hoya, ha, hay. O iyan, o iyan, hay ye, hey ya han. Ano honi katalakawili ko pipelok. Ano ataken ko takola ko pitakor ko pipelok. Takola haw. Hoya. Hoya. Kawanan, kawanan. 喂，左右边不晓得。 主要是有跳舞，主要有跳。我是在排头，我没有在里面。叫我站在小朋友的后面，对吗？很生气啊！他不晓得是我，对不对？很生气我就把手放松，不要跳，干嘛？你说你要阶层合作，你就给我搞到这样子。 跳跳，1200，2000，看你有没有带领。就四个人在那边跳舞，跳跳跳，就抬头，跳跳。结果同事跟我们讲，哎，你们没有带羽毛的下面。喂，干，气死了！我气得我就脱口罩，我现在打开会骂人呢。我是哪个年纪了？要不然你就讲说，哎，这是你妹妹妈妈说小孩子全部带走了嘛，哦，我只好就这样在没有带羽毛的地方跳嘛，至少带羽毛的下面都是我们学弟啊，这样的意思啊，结果被头目赶到，差不多这边没有羽毛了。我是谁？我阶层又搞到这样子。哎呀，等下我要等开会啦，那个头目，那个理事长，那个理事长全部留下来了。我现在在等，准备骂人。跟那个主任呢？主任呢？刚刚跑回去，刚刚跑回去啊。我说你干嘛回来？我说我休息抽烟一下也不给面子。 对啊，你这样两三个过去后面抽烟，不被这个直升机。 对啊，太扯了。你说抽烟， 他都不放你有这个的。 哎，哪里？ Sa, ira ko lafi no mita itini haw. Safa. Ira ko seri' no video. Safa. Ora reka. Mapolong kita tayni safa. Ira ko lafi ni, malacecay ko lafi no mita itini. Safa, ira ko pakatolafang. Orasaka, ya kita haw ya, kamahtokay no lafang. Mamino' ci Riko' kita to kacaay Riko'. Ci Opih. O, ira ko masalomay a riko', mamatiko' haw. Lafang mamin ci Riko' to kacaay Riko'. Ci Opih. Wa, pakafana' kita no polong no finawlan. Amta kaliyan kita haw, tokal. Lafang. Ay, ira ko rakacay no mita malafin. Tengil han to ko hoso', lafang. Mapahoso' kita lafang. Wa, han kita pakafana'. Aya, 会长。 我再补充说明哈，明天早上，县政府送给我们的猪，在5点就会送到。那麻烦6点半的时候，带着你的菜刀，我们在这边帮忙啊，起个早的人帮忙，我们年轻人来杀猪。明天晚上，明天下午，我们5点半在这边摆桌，吃完了以后，我们马上去跳舞。来宾在7点钟，在我们的新建的挡土墙的边边摆10桌，在吃饭，我们跳我们的舞。明天晚上，明天下午的事情哈，有没有问题？没问题哈，谢谢。